We have managed to place 290,000 in total. So we are left to 290,751. So we are left with 1,394. Umphathi wezemfundo eGauteng umnumzana Matome Chilwane uthi ngabantwana bayi 1,394 ababhaliswe online ekusafuneka befunelwe indawo zokufunda. Inkinga yami angimazi ukuthi uzoya kusiphi isikole njengoba sela. Nginenkinga ngoba izikole ziyavulwa next week umhla ka-18. Amaxhoba ezikhukhula zonyaka ophele KwaZulu-Natal ajongene nengxaki entsha ngokuba isithi zikude izikolo kwindawo ofundiselwa kuzo. Inkosi Mazole isicaka sivumile ndingaphosisanga amaseko mandikhawule ndiwarhuqa. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yeendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesiZulu, NgesiXhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, kaSebeleswati, ngesindebele. Ndilefana ka SABC shimaka mutingati uitela uwadisela mafungo ka lwambo lwa damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Umphathi wezemfundo eGauteng umnumzana Matome Chilwane uthi ukuzakuthi ngoku sele befunele indawo abantwana bayi 294,751 baka grade 1 no grade 8 kwizikolo zeliphondo phansi kwale nkqubo yokubhalisa kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla. Uthi bashiyekelwe ngabantwana bayi 1,394 ekumele ukuba nabo babafumanele indawo zokufunda. Umnumzana Chilwane uphinde wayigxeka kabukhali imibutho yasekuhlaleni ephazamisa le nkqubo yokubhaliswa kwabantwana kuquka nongquzulwano phakathi kwabazali kwiingingqi ezithile zeliphondo. Umphathiswa wezemfundo kwiphondo laseGauteng uMatome Chilwane unikezele ingxelo ephathele nendima isebe lakhe sele ligangathile ukufunela indawo zokufunda abantwana baka grade 1 no grade 8 kwizikolo zeliphondo. We have managed to place 290,000 in total. So we are left to 290,751. So we are left with 1,394 learners to be placed as of this morning. Uchilwane uyigxeke kabukhali imibutho yasekuhlaleni ephazamisa le nkqubo kwakunye nabazali abaphembelela buhlanga bekodala nenhlukwana kwizikolo zeliphondo. We are appealing to those civic organizations, allow us to do our work. Don't go and disrupt because we want media attention. You know, there are ways that you can find media attention without necessarily disrupting a very, very important work of education. Uthi kungekudala uzakutyelela ingingqe kwintshona yaseTshwane ngenzame zokunqanda izityholo zongquzulwano phakathi kwabazali. Altercation between parents and I don't know how that helps because you'll be a parent, you'll be harming each other in front of kids. I don't know how that is helping, but I will be going there to that school, to that area to check what's really happening and really to calm down the situation. Kusenjalo uyabongoza nenqununu zezikolo zeliphondo kuba zisebenzisane nesebe lakhe ukuqinisekisa kuba bonke abantwana abashiyekileyo bafumana indawo zokufunda. We are left with a situation where some schools will be overcrowded or we're going to have a situation where we have some of our learners or we'll have our children at home not being in school. So we have to make a choice there. And we are making a choice that every child must be in a school. Uthi bazakwenza konke kusemandleni uqinisekisa kuba abantwana bayafunda kulonyaka. Ukade njengoko kushiyeke iyure ezimbalwa phambi kokuba kuvulwe izikolo kumaphondo akumbindi welizwe, abazali benza amalungiselelo okugqibela ukuvulwa kwezikolo. Ngelixa abantwana bechuluma incide ngokuvulwa kwezikolo, abazali bathi indleko zokuvulwa kwezikolo zithe xhaxhe. Sekushiyeke iyure kuvulwe ngokusesikweni izikolo kumaphondo akumbindi welizwe, ukanti abantwana nabo banemincili kuqala amabanga amatsha kulonyaka. I feel so excited. I can't wait.
I'm just proud of myself that I did it in grade 7. Ngelixa abafundi bevuyela ukuvulwa kwezikolo, abazali bathi batsala nzima nanjengoko zithe xhaxha iindleko zokuthenga impahla yesikolo. Abazali bacebisa ngokonga kwangethuba ukuze umzali angabi phantsi koxinzelelo xa kufike lixesha. I would advise parents to just save from the beginning of the year. Just save money. Even if it's 50 rand per month, 100 rand per month, just have a savings account. You won't have stress. But maybe January until December, and then now we're at stationery, reka uniform, rewrite. Ivenkile ezithengisa iuniform zesikolo zigcwele qhu ngabathengi. Umama uMaki Malapela uphantsi koxinzelelo, unoxanduva lokukhulisa abazukulwana bakhe emva kokusweleka kwabazali babo. Lo makhulu wamkela inkamnkam uthi ayikho imali yokuthenga izinto ezidingekayo xa abantwana bebuyela esikolweni. Akubereke muthu kamlapeni. Uthi akukho umuntu usebenzayo kule ndlu. Umama wabazukulwana bam wasweleka, kunzima nokubondla. Hayi ke xa kufika kwiuniform abananto kulonyaka, andinayo neyemikhavarisho. Kulindeleke ukuba izikolo ezikumaphonda kumbindi welizwe zivulwe ngomso. Amanye amaxhoba ezikhukhula ezahlasela iphondo laKwaZulu-Natal kunyaka ophelileyo ajongene nomngeno mandla phambi kokuba kuvulwe izikolo kwiveki ezayo emva kokuba baye bafudusa kwindawo apho abantwana babo babefudula befunda khona. Uninzi lwabo luthi zikude izikolo kwezi ndawo zintsha abafudusele kuzo. Intatheli yelijelo uSimphiwe Makhanya ihleli nabanye babazali yasiqulunqela le ngxelo. Sibonga kakhulu sisho impela ukuthi ke kusukela kwagadla izikhukhula lapha esifundazweni kwaZulu Natal isimo salabo abakhahlamezwa izikhukhula silokhu siya ngokuya ke sibanzima kakhulu. Abanye babo uzokhumbula ukuthi benqaba ukuthi basuswe eindaweni ke ababe uhulumeni ayebathi abahlale kuzona. Ngikhuluma ngeindawo ezifana ke namahholo omphakathi kanye nezikole. Abanye babo bacha kulungile ukuthi bahlale emahholo omphakathi ngenxa yokuthi impilo yabo incike kakhulu kule ndawo ababehlala kuyona. Isimo ke manje sabazali noma singathi ke sabantwana ke esikhona ileso esithi ke izisulu zezikhukhula ke zango April zibhekene nesimo esithi ke manje sekuzoba nzima kakhulu ukuthola ke izikole lapho abantwana ke babo ekufanele ke ukuthi baqale ke ukuyofunda khona, njengoba phela uzokhumbula ukuthi ke ngesonto lizayo ziyavulwa lapha kwaZulu Natal izikole. Asamukele usisi uWinnie wakwaGumede uzosichazela ke ukuthi yena lesimo simthinte kanjani nokuthi umntwana wakhe ubefunda kuphi, efunda liphi ibanga, kulindeleke ukuthi afunde liphi ibanga njengoba qala nje izikole ngesonto lizayo. Sanibona uWinnie wakwaGumede bengisuka eNtuzuma ehholo nganozaza. Umntwana wami uVuyani Gumede ubefunda eMtapo High School, befunda ugrade 8. This year kufanele kugrade 9. Inkinga yami angimazi ukuthi uzoya kusiphi isikole njengoba sela. Nginenkinga ngoba izikole ziyavulwa next week ngomhla ka-18 and akabhalise ndawo. Nasemuva angisayinanga ukuthi uzobuya ngoba njoba sengila ngeke ebuyele emuva ngibe njoba ngila kufanele kuzanywe isikole la okuyinkinga nakhona la nafuna abesibhalise ngo-October ukuze siprepare lo nyaka lo esikuwona. Akwenzekile lokho human settlement besithembisela ukuthi uzosibhalela iy'ncwadi ukuthi sithole izikole, kodwa akakenzeki lokho. Lizophela isonto leli asikakayitholi lezo ncwadi ukuthi sofunela ingane esikoleni. Sinjalo kwesimo sabazali babantwana ke ababe izisulu zesikhukhula ngoApril lapha kwaZulu Natal. Okubalulekayo ke ukuthi sike sazama ukuxhuma umnyango wezemfundo lapha kwaZulu Natal wakubeka kacaca ukuthi njengamanje usezinhlelweni zokuthi ke uzame ukuthungatha bonke abantwana ke abahlaliswe kulezi indawo zesikhashana ngenhloso yokuthi ke ubatholele ke izikole kulezo ndawo abahleli kuzona. Asibusele intambo kwenegoli. Ukanti baphefumulile abantu kwikhasi lethu leWhatsApp bevakalisa kulungela kwabo ukuthumela abantwana ezikolweni. Hayi mna ndiyevuka kakhulu masivule izikolo msasazi. Hey, bayatya abantwana esihlala nabo apha ezindlini ekuseni emini emalanga ukutya. Hayi baba masivule izikolo msasazi sibalungiselela abantwana. Yonke into ngomumo manje. Kuthe nje ngama-holiday abo December bengithenga yonke into, ngihlanganisa yonke into. UkaKhisimusi stationary ngihlanganisa yonke into ngoba ngazi hayi
vele akuzokungaki ukuthi izikole ivulwe uma sidlula emaholidini. So nje mina ngikhululeke ngayo yonke indlela. Sebeme ngomumo bakulindela ukuvula kwezikole ngeviki elizayo. I-girls ne-boys zi-right nge-uniform yangarhulumente yangancedisa kweli cala le-stationary ngoko uJanuwari inyanga ethanda uba nzimana ifika kungekho nto ikati ilele eziko. Abantwana baredi ubuyela esikolweni. Izolo ndibe ndilanda incwadi zomtshana wam ke lapha uredi ngoya ku grade 4 yakhe. And abesa ile saloon izolo uzilungisele kakhulu uniform yakhe iredi uthi abuyele esikolweni. Kona kuyashota phana pha kodwa kancinci kona akho nto izangamandla sibalungiselele ngezo stationary ezo abo thukhwaya bakhona. Hey kunzima uJanuwari. Ngithi njengoba izikolo tivulwa tutonke tindzawo lelive lonke jikelele bafundi ngamele ukuthi balungiselele ikakhulu endzabeni ye-uniform yesikolo, ukuchithwa kwesikolo, amasokisi esikolo kanye nekugava amabhuku onke abe aphelele. Hayi yonke into emingumumo lapha abazokubheka esikoleni ukuthi ngizanda i-stationary izinto eziphume makuvala unyaka end of the term bese kuphuma nje ne-list izinto ezifunakalayo yonke into ilungile. Cela ukuthi othisha ey'koleni iy'kole zimamukele kahle-ke abantwana abayokuqala nje u-grade R ey'koleni. Hayi noko i-boys boys ne-girls sizilungiselele into yesikolo indaba eshotayo ngokunye ekhaya si-stationary uniform yona banayo into i-right so ngona sifuna yenzile singasane i-stationary then siyabe uqebile sohlukela nabantwana otherwise bazavula kahle izikolo balapha emonti omnye usenqamakho. Mina sengiredi kusasa lasuka lahlala ngithengile tonke into ezinyenti kakhulu naku ne-uniform yakhe ngithengile ku-right konke nade into takhe futhi lana mapenseli konke ngithengile kanye futhi nebag yakhe nami ngithengile lasuka lahlala eMpumalanga province. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana afikile Mbalulu ukungenile ukushekinciswa kwasadolobha umasipala uMbaxa sezimandezelweni iMangaung umnumzana Mxolisi Siyonzana. Umnumzana Mbalulu lumkise oceba bombutho wakhe abaqhogana namaqela aphikisayo kulo masipala waseMangaung ukuba baza kuyibeleka ikrwempa. Kutyunjwe igqiza elikhethekileyo elikhokelwa lilungu lesigqeba esiphezulu umnumzana David Mahlobo ukuba liphande okwakhokelela ekubeni kubanjwe inkomfa ezimbini ezahlukeneyo kwingingqi yaseMangaung ngoNovemba. Iziphumo zophando ziza kupapashwa ngoLwesihlanu. Ukuqeleshana ngezikhondo zamehlo kwe-ANC eMangaung kuchaphazele kakubi ulawulo lomasipala osezimbandezelweni iMangaung. I-ANC ifuna ukulungisa ukungabikho kwezinzo lwezopolitiko kulo masipala. Phakathi kwamanyathelo otshintsho zinguqu kwinkokheli ezintathu zikamasipala. Alikacaci ikamva likasodolophu umnumzana Mxolisi Siyonzana, isekela lakhe uMapaseka Mothibi Nkwane kunye nombhexeshi webhunga uStefani Lockman Naidu. And then recommendations which will table to the officials, and then we'll then make a determination finally about that regional conference. Kulunyukiswa oceba be-ANC abavote namaqela aphikisayo ngaphambili. On Friday, we will come back to get a report and to engage with those who have been voting with the opposition. Why is that so? And then because ANC shouldn't work with opponents. And the meeting we've had with the councillors was very cordial. It was comradely, and they are eager to explain themselves. Kusenjalo, i-ANC yeFreystata iza kubamba inkomfa yayo yephondo ekudala ijongwe ngabomvu ungadlulanga umhla we-15 kwinyanga ezayo. Kokuba siphosa amehlo kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Amawakawaka abahlali baseBrazil ambonzeleke kwisakhiwo sikarhulumente, inkundla ephakamileyo nesakhiwo sikamongameli. Bophule ifestile, bavulela amanzi, bejiwuzisa iiflegi zelizwe. Inkokheli zehlabathi ziwugxeke kabukhali lo mbhodamo, ziwufanisa nowaphenjelwa nguDonald Trump eMelika
ngelixa wayitshitshiliza echewulwa sisikhundla sokuba ngumongameli. Uqhankqalazo lwasePeru lusube imiphefumulo eli-17. Abaqhankqalazi banyanzelisa ukukhululwa kwayesakubonga umongameli uPedro Castillo odonsa inyanga ezili-18 ngokunyevulela urhulumente izityholo azikhaba ngawumane. Qakatha qelele eMelika. Amawakawaka bongikazi kwizibhedlele ezikhulu zaseNew York angenele uqhankqalazo emva kokuxinga kwengxoxo zemivuzo. And I want everyone to know that last year a law was passed in New York State which required safe staffing. What does that mean? It means the imposition of ratios from patients to nurses. That's right. And was it enforced? No! Was it enforced? No! Was it enforced? No! Did they have to work overtime? Yes. Did they have to work on a number of patients? Yes. At the peril of patients? Yes. And at the peril of themselves? Yes. Usodolophu waseNew York City uEric Adams negqiza lakhe balukhele umkhanyo luqhankqalazo. Elinqaku lilandelayo lihlasimisa umzimba ngako oko silumkisa abantwana nabo bantlizyo zibuthathaka. Ulamalek Dinga umuzi Ndlovu obentyela kwiziyobisi usityande igila ngezinto awayezenza. Le ndoda ineminyaka engama-35 yaseMoseville eKrugersdorp ibalisa ibalilayo ngelika isebenzisa iziyobisi indlela ehlasimisa umzimba eyayibulala ngayo abantu ikwachaza nendlela ezichaphazela ngayo ulutsha. Ngicela ke tronkong at the age of 11 years. Someone nambulisha. Ndiqale ukungena entolongweni ndineminyaka eli-11. Kwakukho umuntu owayendiqhaphaza. Ibali elihlasimlisa umzimba lwendlela obaqala ngayo ubundlobongela bendodana encinci nabomi bayo ibuchithele iqamele ngenqindi entolongweni ubukhulu becala. Ngile ka chopa motho diphisi because of nomboro re motlhaba release sanqunqa umzimba womntu saze savumelana ukuba siwutshize saze sasasaza uthuthu lwawo chise gore di-fingerprints after ramoskathara diphisi. Ukuntywila kwiziyobisi kwamohlula nosapho lwakhe uLamek kwaye walikheswa nakuluntu lwengingqi yakhe. Di-drugs di monate go senya dilo go monate but there's a catch. Zimnandi iziyobisi kwaye kumnandi nokumosha kodwa iziphumo zibi kakhulu. Ukena kwalona peyina gore o tshwarwe ke tlala kwalona fridge e tletse. Emva kokuphuma engena kwanongqongqo uLamek ufuna ibali lakhe livula amehlo kulutsha olungene nangonwele kwiziyobisi. The drugs they will destroy your life. Iziyobisi ziyabumosha ubomi bakho. Xa kungoku andikwazi nokufumana umsebenzi kuba ndinerekhodi elibi lokubanjwa. Criminal record. uLamek unethemba lokuba indlela yakhe eya enkululekweni iyakuba neziqhamo ezincomisayo kwaye aphinde amkelo luluntu nosapho lwakhe. Phambi kokusithela mawethu masenikhumbuze SABC News iza kuphehlelela ijelo lendaba eliza kusasaza ngeelwimi zesintu iiyure ezingama-24 ngemini. Siyabuya neendaba ezinkulu ngentsimbi yesi-7 kamnandi. Bantu babekazibini bethuna kwibhele ngomqulu wendaba ndibulise kwemzantsi lapha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yethu ke yemozulu yakutshanje nantsi kaloku eyamva nje siqale ngojonga laa ngxelo ke yemvula nomoya ngayo kaloku lemva kwemini namhlanje kodwa kusibekele uqatha kakhulu phaya kwezancetsha ukuphakama phaa kwelaphondo nje lonke empuma koloni iqhathwa ngo-30% nokwamathutana ngephi ezamvula phakathi kwePort St Johns indawo ezikwimpuma phaya elisuthu ngokumandla kwakhona futhi phaya kwaZulu Natal le meko ke buko lapha mhlapha ekhaya yaqhubeka kaloku naphaya egameni kosuku ngomso kusasebekele impela kwakhona phaya kwasekuseni phofu ke bevuswa
zezazibhaqa uzenkungu phaya enqomeni eGqeberha ukunyuka kanjalo phaya kokomani kuyawutshe emthatha emazantsi elisuthu futhi nasembini kwakhona kwaZulu Natal naso ke esahlomisa kakhulu sobushushu obukhulu phaya ukusukela namhlanje ngalemva kubeni ngolwesibini kuyatsho phaya ke ngolwesine ngokuhamba kosuku kutshisa ngeyona ndlela lanto ke siyibiza ngokuba heat wave ngokwejelo ke lezemozulu kwakhona ke umso ke naku kaloku labinilo yamadlelo phakathi koDiara eMpuma Koloni iUppington ngokubanzi namandla kwakhona phaya ephondweni lentshona koloni wona amaqondo wethu ke obushushu aphezulu namhlanje kutshisa phela sentshula kaloku phako Vryburg ngenqatsini ka35 kutshise kakhulu futhi eUppington ngo40 wenqatsini kwakhona yelanga phaya embini neFree State kwakhona phole kamandi ngo34 kusatshisa kodwa eDiara ngama36 ke namhlanje kodwa busa phako Bethlehem futhi phole kamandi ngo30 kusekuhle futhi Emelo ngawo kaloku lamashumi 28 kodwa kutshisa phela phako Pretoria ngaphaya kwamashumi 3 namhlanje eliphale kusatshisa futhi kakhulu ngo35 Polokwane ku31 kakutshisa phela kwakhona phaya eLimpopo njengaseMusina ngama36 amaqondo bushushu kuyaphansi ngokuhlwa namhlanje Uppington phaya embindini ku24 efana ke 4 naphaya koKimberley Vryburg ngama22 kodwa phole kamandi phaya Northwest eMahikeng ngo20 bekuhle futhi phaya eLiphalale ngo21 Musina kusekuhle futhi ebusuku ngo21 kanti phole kamandi phaya eMelo ngayela 11 emva kwemini ngomsobe nje phaya eBethlehem kwakhulu yakutshisa kakhulu ngo31 kapolothi bophole kamandi noko ngawo lamashumi 26 kanti kokugqibela phaya eVostile entshona koloni kutshisa mpela ngama35 mna ndikuqhude nengoza ndikuthanda kangaka xesha lemyoli